Peunyakét nyoe sulet that tapeuubat. Ureuëng nyang ulama sendiri nyang le iéleumé, ureuëng nyang le iéleumé. Meunyoe peunyakét laén ék geuboh, tapi nyang hék that boh nyan kheueh peunyakét dengki. Peue lom bak nyang hana iéleumé? Nyang na iéleumé sendiri cukôp jai ubat sajan geuh, peue puléh peunyakét nyan. Geujeuet peugah, pakon ulama tamong lam neuraka? Peue ngon geutinggai seumayang? Hana geutinggai seumayang. Geutinggai puasa? Hana geutinggai puasa. Ha. Peue hana geubuet keubaikan laén gadôh geukheun keu gob? Hana geukheun keu gob. Teutapi bil hasadi. Geupeugah lé Rasulullah, "Sittatun yadkhulun nara bi sittatin." Nam boh keulompok manusia tamong neuraka deungon nam boh macam nyang berbeda-beda. Maséng-maséng na seubab teusendiri tamong lam neuraka. Meunyoe peumimpin tamong lam neuraka kon ngon dosa hana seumayang, kon ngon dosa hana geupuasa, teutapi deungon keuzaliman di ateueh umat, di ateueh rakyat. Ureuëng meukat, pakon tamong neuraka? At-tujar bil khiyanah. Kadang geuhnyan meunyoe geuseumayang geutem, geupuasa geutem, tapi bak geumita laba, menghalalkan segala cara. Habéh keunong peungeut gob geuh. Tamong lam neuraka ngon khianat. Karena orientasi geuhnyan mita rezeki, mita laba. Watée geu-eu, meunyoe taseumeungeut barô le laba, geuseumeungeut. Tamong tokoh-tokoh nyang na di kalangan umat tamong lam neuraka ngon teukabur. Sombong, hai, geupike droe paleng hayeue ngon ureuëng laén, hina geupandang ureuëng laén. Wa ahlur rasatek bil jahli, masyarakat awam, penyebab utama tamong lam neuraka karena jahé, hana geupeureumeun keu iéleumé. Hana soe peutrok iéleumé keu ureuëng nyan. Laloe lam blang keudroe, laloe lam uteuen keudroe geuhinan, hantom trok iéleumé keu geuhnyan. Rupanya trok teuma ideh lam blang keudroe hana geupeuteupeue-teupeue. Padahai tapakat jak beuet peugah sibok jak u blang. Tapakat jak ibadat pih peugah sibok jak u lampôh. Watée hana sibok peugah hék geuh. Watée hana hék geuh peugah singoh peureulée jak bak awai. Pokoknya na saja nyang geuhnyan han trok bak teumpat iéleumé, han trok bak teumpat ibadat. Tapi ulama peugah, ureuëng nyang na iéleumé, bil hasadi, dengki. Hak agam hai teukompak. Ya, ya geuh. Nyang tapeurayeuk geuh nyan ka hana deuh teuh. Nyang tapeugah leubeh geuh nyan ka meuri ubeut that teuh.